Oyesi abarozi ba Kitara TV, nkwenda kubaramukyaho mu ngeri y'embaganiza kandi nkubatangira mu nteekaniza enu Turambule Bunyoro. Kitara TV tukaheyo kuba ntukurambuza Bunyoro, kutwara omu bicweka eby'embaganiza ebibaire otamanyire. Amabara Julius Kyomuhendo, kuba ninkuheereza omu nteekaniza enu Turambule Bunyoro, kandi kiro kinu nkwenda tube nturambura Katyobona, ekibira kya Katyobona. Katyobona nambere hakusangibwa ebiteera. Ekibira kinu Katyobona kikusangibwa mu nyamasaza ya Kagadi, kilomita just ziri 3 kuruga omu rubuga rwa Kagadi okagenda ha kibira kino ekya Katyobona. Tukaikwa mu kiikaro kino esaha zikaba 2 za nyenkyakara, baitu amananu gali nti tukaba tukeerereirwe habwokuba bakaba tugambire nti ebiteera bino kubirora tukaba twina kukeera nyenkyakara muno esaha 12. Obu ntakwebeire kukwanjulira abantu betwali twina, tukaba twina Nyarurungi b'eby'oburambuzi omunyamasaza ya Kagadi, omukyara Nasanga Brenda, twina na Robert Banura ono anyakukulira eby'oburambuzi omunyamasaza ya Kagadi, twina na cameraman Henry, twina na cameraman ondi Paulo. Hano tukaitira na Tom. Tom nuwo omwebembezi ow'ekicweka kino ekya Katyobona Friends of Chimpanzee. Hati ebyo alimu obikuba nibizaara, obikuba bizaire obwana obu. Akatwebemberamu kututahya omu kibira kujya kurambura kurora ebiteera bino. Obu twali ntugenda yatugambiraga ebiragiro eby'embaganiza ebitwina kuba ntuhondera niturubata okugenda kurora ebiteera bino. Akatugambira n'emere ebiteera bino ebisinga kuba nibyenda kulya. Ebiteera byafuna emiti yabo bagimaramu ekimu byona bakimaramu, hati ebiteera byabyo kulya. Hati kyahambiriza ebiteera bino bigende mu misiri y'abantu bitakuseera ekyokulya. So hati ekyarugiremu abantu bataka kuhambya ebiteera bikulya jaaka, bikulya fene. So ekizibu ekyo kyarugamu conflict, kuleta chimpanzee human conflict. Hati conflict yomu not only kulya emere kubibinga mu misiri honka, they only bayongera bataka n'okubiitira abaana baabo. Nabyo byenyini kubiita, ate ekyo kyaleetereza akavuyo kahingurano. So twine abaana tukafunaho desi Yesu, twine desi 2 abo bakafwa hanyuma revenge y'ebiteera. Hariho n'enju emu kyaleetereza na family ezimu kwabandoninga muno, obuvuyo bwatabukire nabo abamu bafurukamu habw'ebiteera nabyo byabatabukire. Keka na accident twinemu n'amaju agali abandoned omu kibira ya mukuru Semata n'abandi. So hanyuma y'ekyo akavuyo bukayeyongeire, byataka kukora chimpanzee grabs abaana abato. Abaana abato nabyo byataka n'okubakwata. Hariho incidents ebiteera bino bikakwataho, bakaija bakwataho ekyana ky'ekiteera. Hariho family emu aho mwa Senyange, the late Senyange, batwara omwana mwojo w'ekiteera. Hanyuma ebiro 3 ebiteera nabyo byaija byakora revenge, biibayo omwana mwojo. Baitu omwana mwojo ogwe byamulinda, baraleta owabyo bimugarure owabyo. Baitu unfortunately ekiteera ekyana bakaba kiisire. Hati kibyakozere byakwata byamuhayo obusaija, nabyo byamukwata byakora ki? Byamuhayo obusaija kwolekya ngu nabyo bisire. Yes, ogwo ondi. So hati kwiha n'obu family eyo, kandi ebiteera bino biine another story behind, biine n'emizimu, biine emyoyo yabyo nk'abantu. Obu okwita ekiteera mpaka omuzimu ogu gukwikaraho nayo mpaka tukufuna businge. So family zona ezinvolvinga mu kwita ebiteera tibigira businge, biri nk'abantu. Kyokuhuniriza muno abantu nka Paulo bahikire bayega ebiteera bino babinywana kandi bakenga ebibyenda n'ebibitenda. There are some spirit behind ebiteera bino. So obu okukiita obweretiire omukyeno tosobola kufuna businge. Tom akatusoborora ebintu eby'embaganiza ebikwata ha kibira kino Katyobona, kandi n'ebyafaayo eby'embaganiza ebikwata ha kibira kino ekya Katyobona. Ekibira kino kyona bakyeta Katyobona Forest, baitu kirimu abantu owned by different people. So Muzei Idi akaba ari omu wakwikara mu kibira ekyo kandi amanyire ebiteera biri birimu. So muzeeyi obu yabaine abantu nibatema muno hoona ebisaka byabo, yarora ebiteera ng'ebikwija kuba nibibonabona singa nawe atemaho, yarora ngu ebiteera binu bikwija kufa nibihwaho. So Muzei Idi niwe isenkuru itwe yagamba nyowe ekibira kinu tinkwija kukitema. Actually people reached at an extent baleta sente ngu kitemeho ebikuya bikoreke bigenda kuba n'obikubesingira. So muzeeyi yagamba nangwa. Ebiteera binu nyowe nkabisangamu bintu bya Mukama. Ekibira kinu kujja kirekaho. I sacrifice, although I have challenges, tinyine school fees, tinyine ki, baitu ekibira kankirekeho, ebikuya bino bikoleki, bibemu. So Muzei Idi yaleka ekibira ekyo kyona, bano bona batema. That's why you see here, you see gardens, the only forest left. So chimpanzee obuzikuruga mu community bazihambize, that is the resting place, niho wapi. Kandi obuzikuba ziriyo muzikuba free, hakuba zimanyire ati. Actually we call it Katiyobona depleted forest, a home of chimpanzees. So obigenda oku, bikagenda oku, bikama ebiro paka bine kuja bikabyama omu. So twine group eyikaramu haro, sometimes nemama ebiro nka 3 kya kirihika 12. So twamazire twarora abakamera n'okwiba ekyapa. Muzeyi ya processinga land title, abaine ekigendo kyokukitemaho, twasanga twa processinga land title, twakisiba. So twagamba, habwaki omutima guno ogwa muzeyi atwolekeze nitu atumentalingire tutatandikaho community based organization, area community, ako ebiteera bino bikaba mbikara mu area eno yona, ward Karusuga ward and Nyamiti ward. Then n'abataka bano tukabasensitizinga, then n'abakaba n'omutima gw'okulinda obuhangwa, ahabwokuba ebisoro bino mubwire bw'omu maiso bisobola kuleeta akasente, community benefits. So twatandika 2016 way back, twatandika ekitongole kimu, twakiregistaringa Buhoro Community Development Department and Kagadi District Community Department to register. Twatandika, ekitwasookere kukora nakyo is sensitization, kwegesa abantu on reducing human wildlife conflict and harmonious coexistence between people and chimpanzees. Akagenda maiso yatugambira n'ebizibu ebyembaganiza ebibakwitirana nk'abaikazi ab'omu kiikaro kino ekya Katyobona n'abakurolera ekibira kino. We intend plan to restore back the forest, but the challenge we have, the land is owned by different people, and the people are members of the organization, and they are willing to sell us this land. So we have a proposal that if we can, these people can sell us this land back as members, they also benefit, so that we can restore back, we can do ecotourism in future, they can also benefit. That is a very big challenge. So we need support in buying this land, then so that we can restore and we bring back the other forest. That is the first challenge we have, we need. If we can get support from well wishers, other people support, people who like nature, bakatukwatiraho, bakatuyamba, bakatuteraho omukono kurora twagura bano abataka they are willing kutuguza, habwokuba nabo ba members, they are going to benefit abamu. So nitusaba singa tufunayo abantu abasobola kututeraho, tukagura obutaka bino, tukagaraho ekibira kinu ng'ekyabaire kiri nakyo, nka tukongeraho haroho ekyeucalyptus kiri aho. Omukama wake akaija natugamba naenda kutuguza etu ekitongole, nawe ali member, etu challenges niyo eyo. So ekyo kimu. Then ekindi ekitukwenda, challenge ende eitwine, twetaaga kumapinga ekicweka, mapping chimpanzee movements, then coordinates and mapping trails, kutamu trails, kukoraki ebimu tuliyo ntugezaaho, baitu mapping ekicweka, kumanya ebiteera birabaho na community zenyine ziri much affected, tuzirete on board, then tukale nabo tu harmonize, turole nge baso kukwataniza naitwe, tukaturukia omulimo guno itwene tulimu. So eyo niyo challenge ya kabiri itu facinga. Then ekindi challenge ene itwineyo, tukwenda kutekamu ebyapa, ngeri mwizire murugire mu town nimurora, kwijja kwika hanu kyabibera kizibu. So twine program yokutekamu muno ebyapa, baitu challenge twine kasente ko kubitekamu. We have a plan, baitu twineho kugamba aho kutandikira. So eyo nayo challenge emu eriri okubanza. Then and challenges twine, of course, is infrastructure, kutereza. Actually twine office eziri standard ezaitu ezitwineho. Muzeyi yatwaire enju eri same house eri mu town. Enju eyo mukuja gikawo mugirole, teyombekere kurungi, tutwine na latrine eri nungi, eri nke ya flush, na kuno itwineyo eri temporary, twatere mu maani gaitu. So singa ntufuna ebintu ebyo nokudevelopinga site eno ekakura, habwokuba the difference with this area, ekicweka kyaitu, chimpanzee zaitu singa tudevelopinga na community already ziriho omugisa okuba guroho. Sometimes twine emigisa nyingi yokwikara ebiteera ntubirora kusinga ebicweka ebindi. So hati ekyo kiri kimu, kandi tuli haihi n'oruguudo kuruga mu tawuni kuhika hanu kilomita 3 zonka kuhika site hanu. Hariho omuhanda nosobola kuraba hali Nyamiti, osobola kuraba hanu Bakuru. Obunyamuhabwiza bwake ekibira kinu bakyeta Katyobona, akagarukamu ati: Katyobona kusikiira muzei wange yangambiire yali liri ibara ly'Orunyoro. Hariho emiti bagyeta katyobona ekikaraga mu kibira muno. So emiti eyo abantu barugaga Hoima, Nkaha, Kyenjojo na ma subcounty muno mu Kagadi na Kibale, nibaija kuseera mu kibira kinu. Emiti eyo niho yali eri nyingi, era omuntu obu yaijaga kunu, kandi emiti eyo eri hard, neturukya hardwood eri the best, baine emibazi nge bagiyamuko. So ekibira kinu bamalira nibakiruka ngu Katyobona. Katyobona is a tree species eyasangwaga mu kicweka muno, baitu ekibira ekisigaireho nikyo ekyaitu eki ekimukurora, kandi saa zinu nikyo kikwatiriire chimpanzees eziri over 50 plus. Ekimu akintu ekinyayegere kandi naye ekyoina kumanya nti ebiteera binu biine obukwatane bw'amaani n'abantu. Chimpanzee is almost similar to human. Actually, it is 98, batugambire 98.7% human. So kikumanyisa we share the same similarities. Kandi obwire obunyakamara na chimpanzee emyaka enu 10, omutima gwa conservation guntahiremu, nsangire almost chimpanzee zikwisana abantu, engeso ezikusinga zoona, obuhangwa, ebintu byona ebimukamanyire bikusinga, kandi ibyo biri more civilized n'okutusinga. So ekyo nikyo kyamaani muno, and chimpanzees are very interesting obwire obunyakamara nazo. Hanyuma y'ebigambo bya Toomo, tukeyongerayo n'orugendo rwaitu orw'okutaaha omu kibira. Hanu tukasanga omuti omuraira ogu yatusoboroire gw'ebyafaayo, ogunyakurugamu emibazi nyamwingi, kandi ogumu ha miti enyakuli enkuru muno omu kibira kinu. Oli neighbor natera enyasi nagoke n'obunuraba kagoke. So emiti eyo niko bagisiikura bati, baitu hanyuma muzeeyi yateere mu mutima twatandika kugirinda. Saa zino ikizirigwe kusanga naitwe. Ati guno bagweta bati mu rulimi rwaitu orw'enzaara? Sole mwabumanyire. Buli myaka nkaingaha? Erya yaitu ebikwatagana n'obukama bwaitu, ebikwatagana n'emiti enzaarwa, ebi byona tubiine hano, baitu. Obu twagenze ntweyongerayo, tukasanga ekisaaru hanu. Nyarungi ebyo byoburambuzi habwa amaizi amaingi n'ebisaabo, enkaito akaba aina kuziihamu yasamba hansi. Tukarubata akatemerero katiito, ebiteera twatandika kubirora, baitu habwokuba nti tukaba twizire obwire bugenzere, tutasobole kubiika haihi. Hanu tukakozesa kamera zaitu kubisika biri haraira mu muti. My name is Tibaleka Tom. I'm the field manager, Friends of Chimpanzee Family Kagadi. It's an organization that promotes nature, we conserve nature and love nature. Here you are seeing me where I'm standing already. This is called Katiomona Swamp. And we have a dam here. We have chimpanzees around this place. They also come and they invade around this place. So we call upon our visitors around Uganda and all over the world to come here and enjoy this beautiful scenery. We call upon the people to come and enjoy. We have chimpanzees around here and other activities like tree planting, conservation programs, community work, and community rights. Thank you very much. I remain as Tibaleka Tom, the field manager, Friends of Chimpanzee Family Kagadi. Hanyuma y'okurora ebiteera ekyatuleesere kikaisana nk'ekihoire, tukatandika orugendo rwaitu orw'okuturuka mu kibira kinu. Tuli mu kuturukamu tukasanga ezimu hanju ezalekerweho abantu habwe ebiteera binu kubaga nibibarumba. Tawamu abantu ekika kinu baitu kanyina obudio bwabwe bukeni mbagambye ati abantu bajabonde bagire ati tukasanga enju endi naye yalekerweho abantu habwe ebiteera kubaga nibibarumba. Tugume kamanyire omu habamemba aba Friends of Chimpanzee akusoboora n'atugambira ebizibu n'ebintu ebibakugonza kurora nti omulimo guno gw'okulinda ebiteera gwagenda mu maiso. Tukekoramu omulimo basobola kukola ekitongole ekyabataka tusobole kulinda ebyobuhangwa muno nk'ebiteera bikale kurungi. Twine challenges zingi. Nka gadgets tukyaburwamu ebikozeso nka kamera rundi n'amasimu agarungi agasobora kutuyamba mu field okutrackinga rundi kuheereza information. So ntusaba abakusobora kuba mbatuyamba aheeru oku, ebitongole ebikugonza muno ebyobuhangwa, batuyambe batuheereze ebintu nk'ebyo nka laptop, then nukwo tusobole kugenda mu maiso n'omulimo guno. Tuguma kwongera kusoborra n'agamba nti ekiikaro kinu bakwenda kikurakuraniza kiike ha rulengo rw'ensi yoona, nikwo kisobole kuba nikitangiira abarambuzi ab'embaganiza. Twine tukwenda kwongeraho tukole nka cottage, hotels rundi obwikaro oburungi obw'abantu abakuba baizire nk'abagenyi basobora kuhumurraho kurungi. Ekitongole eki eky'abataka kigonza n'abataka bakifunemu, abaine projects basobole kukora ki, kuziteekamu amaani, bafune ba funders, bateekemu akasente nukwo oli arabe ne project ye esobole kugenda mu maiso, habw'ensonga abataka abamu tibakyagenda ha iziba habw'ensonga y'amaizi, nibatiina ebikuya kubasangamu, n'abaana tibakyagenda ha iziba. So kakuba tufuna ba funders abarungi abasobora kuteekamu akasente bakombeka amaizi aga tanka, nukwo omuntu amaizi akusobole kugafunira muka, baraba aine nk'ente agitungire muka oba embuzi agitungire muka, ekyo kijja kuba nkiyambaho kukesyaho conflicts ez'ebiteera, nukwo omuntu asobole kuba nasobora kukorra muka ye hakiikaro ekitaito kandi nafunamu, nukwo n'ebiteera nibisigaza obusinge. Itwe nka Friends of Chimpanzee nigwo omusomo tugenda mu maiso nitukora, nitusomesa abantu basobole kwikara nabyo kurungi, tibiine ensonga yoona nabo. Omu kitebe kino ekyaba Friends of Chimpanzee harimu abakazi abakora ebintu ebyembaganiza, gamba nk'okuruka emikeeka, kuruka ebiibo n'okuruka ebintu ebyembaganiza ebindi. Chimpanzee family ngeri nke nimbagamba mu field twine ebintu bingi bitukukora, tulengaho n'okusomesa abantu kukora ebyengaro. So eno eri group emu yarugeye ekicweka kinu nuwe akwikara ebiteera, abantu banu bekara n'ebiteera bakekoramu omulimo, bagamba leka tukole ebyengaro, bekemba bikora n'obwire bwa corona, lockdown, abaana abaisiki banu obwire bwa lockdown nkika kyogenda kwenjera bagaruka hanu bakora ebintu ebiri hamwe entahya bakafunamu. So nibatraininga twongera tureta n'abandi abaana nabo batraininga kiri kimu, singa tufuna nka abagenyi abakwenda kugura ebintu n'abataka bonka n'abaija nibaguraho. So baitu baine ebizibu byabo nkabo, challenge ya emu ebintu ebyo osanga ebimu babiha ahantu ahandi, ebibira ng'ebantu babisisire, so ebikozesa nosanga batabiine. So nitusaba abantu abasobola kubakwatiraho bakaija bakakwatira group enu eyekulinda, kandi baine ekigendererwa ky'okulinda obuhangwa naddala muno ebikuyu. So nyine na chairperson ngugwo nawe kayaja ku omukazi omukuru ogu no chairman no chairperson nawe nasobola kubazaho ebigambo bye akagisa nawe abazeewe aboole. Amabara gange mbanyeta Basemera, chairperson wa Friends of Chimpanzee Handcraft. Tukatandika ekitebe kinu twine ebigendererwa omu bwire bwa corona ey'okubanza, obu batukingireho abaana obu babakingireho batandika kwengera muno omu bisaka, baserra fene, baserra ebikaka, emiyembe, amapeera, kandi aho ebikuya abaana kukoragana n'abaana. Hati nagamba tukole ki? Nagamba katutandikeho akantu kano, twikarre turuke ebyengaro. Nyowe nkaba mbimanyire nkaruga Fort Portal, natandika kubegesereza mpora mpora mpora. Hati banu abaisiki boona bamanyire kuruka obubwibo bwabo. Ako mukama wakagiire isomero oku bufuuzi ekanu kogwo omwisiki oku abe yatakarukire muhiiha onu madamu ekyaye niki ekyo nawe akatabimanyira bwokwikara mu isomero, nawe yayegeraho aho mpora mpora. Kale twine muno obuzibu obutukutanganamu, hariho tukubiruka bikalema kugenda. Hati obu bikulema kugenda Abaana nibatunga obugara, akuba ekintu kyakirukire tikigenzire. Hati ana atunga obugara bw'okwongera kulema kuruka ekintu kindi. Baitu mpora mpora tulimu nikwo tuti turuka mpora. Twinemu abakaide baitu bambi bagenzere ha musiri, ngenzere kugyayo kubeeta babe batetekaniize, bali mu kwombera. Abandi batwaire abaana isomero aho nkuruzi babeesire. Tulimu mpora mpora nturuka nikwo tuti. Mwebale n'okwegesa abaana b'obwisiki abato. Baitu ebikwata binu nibituburaho muno habwokuba ntubihahaaga. Hati nka bunu obuswali niburuga hara nambere tukuba ntubugura. Hati nosanga obundi tutwina sente transport, kutransportinga kubwihayo nazo sente, kandi nituburwa. Hati nosanga obundi tubaire twineho ez'okugura, hati transport y'okutransportinga titugiine. Obundi hati nabwo tubuzirwe n'ez'okubugura, nosanga tutuziine. Hati nosanga n'abaana nabo kyakora ki, kyaguma kitutiire obugara, titwabagira eki baakora. Hano osanga bayeyongerayo kuhahaara mu bisaka, kandi nibasobola kukwatibwayo ebikuya. Hati aha tubaire nitusaba obuyambi ha bintu ebi ebitukugura, ebitukukozesa, nitusaba obuyambi. Itwe nka Kitara TV tukaba twina kubasagika, twabaguraho endiiro. Omwebembezi w'eburambuzi omunyamasaza ya Kagadi ow'ekitinisa Banura akaba aina kubahayo ebigambo ebyokubagaramu amaani n'omulingo baratungamu obutale obw'ebintu byabo binu. Ekikuru ekintu ky'okubanza twine kuba n'obugumiisiriza, baitu tube na mishoni yaitu habwaki ekintu nitukora, ekintu nitukikora. Ebintu by'emikono binu birimu sente nyingi singa tuba tubiteiremu amaani n'amagezi. Habwokuba tinyabuura nimugamba akatale kakutalibaniza mukuba mubikozere. Hati tukuba tumazire kwezoora mbu mu Kagadi twinemu abakukora eby'emikono, nitusobola kukora akatale kaitu kali kanu. Buli mwana akukora ekiibo, tugamba kino ekiibo kikozerwe oba Jeni oba John, n'omuhandiika mu kitabu. Ekiibo kya John akakikora 1500. Ekyananka n'okutaho na maaka yayo. Ati butugenda mu katale akamu, tukagamba aba gurupu ya Muhoro baleeta, abaisunga baleeta, twagenda mu katale buli omu akutunda ekyayi, nibagamba ekyananka akakitunda sente ziti, nitwihayo eza gurupu, nitwihaho n'ezaki n'ezayo. Kuba muka nimukikenga mu kifo ky'okubitundira hano, nitusiira akatale akakooto, maybe nka kyakisatu kaba katale, nitufuna omuntu omu naakora ki, nabitwara mu katale. Ati nkaho mboine haroho emikoro, omuntu omu nayehimba nanka byona bya gurupu, nagenda nayara ekipaari kyayo oba akatundubaare kayo hali nabita display. Tubitwara mu butale. Baitu byo ebintu binu birimu sente. Twongeremu amagezi turole ngeri turabitunda. Habwokuba bw'okora ekintu oine kumakinga sure okifuniire ki akatale. Tubyongereyo mu maiso okwo tumakinge sure tufunire akatale. Naye tebwakuba hariyo emisomo, ate hariho reka omusomo gujja kwija gwa abakukora bino ebya craft. Of course nkuba nimbateerera esimu, ninyetayo memba nk'omu naakora ki, nagenda nakiikirira abandi byakuba ayegereyo naija nakora ki, abantu abandi. Baitu kiri ky'omugisa buli mugenyi tuleeta hano abagenyi paka haroho akora ki, haroho agura. Tokurora mbu kikuba nikigaaramu abantu amaani. Enu tiimu imwe okurora hano hariho abarugire ha Kitara TV ejja kuba neyongera kutukunda, kutunda ekicweka kyaitu. Baizire bakwata videos, twabagambira sitore z'ekicweka, ebitukukoraho byenyini bajja kuba nibabisindika mu maiso okwo, nibasindika internet, abantu nibongera kumanya ekicweka kinu n'abagenyi nibeyongera kukora. Habwokwenda kujugumbya abaikazi b'ekyaro kinu kulinda obuhangwa, gamba nk'obutatema ebibira, bwikara namu n'ebitera batabisire, abantu bana ba Friends of Chimpanzee bakatandikaho egurupu y'amazina. Baturukya ebizina ebikuterera abantu obutatema ebibira n'okulinda obuhangwa. Hanyuma y'amazina tukasanga omukyaro ono akworora enkoko hamu n'empunu, kandi ono ali nawe memba wa Friends of Chimpanzee. Zino enkoko nkaitaho habwokutuyambaho entahya, nkokuherera abaana n'ebindi ebyokutuyambaho akarungi n'abaana baitu babe nibalya kurungi. Ensonga bwaka akworora empunu zino n'enkoko akwenda kurora ngeri aratungamu omu burambuzi haraba abantu abakwija kurambula ebiteera bino. Ono akusobora n'agamba nti nobaraba n'abyorora obusobozi busheke, akusaba abagirakisa basobole kuba nibamukwatiraho. Obusobozi nyina butoito, empunu zino zikulya muno kandi n'ebijo by'okurora tibiri birungi muno, nabo kimbaye nindora kasinga tuyambibwa n'abantu nitukoraki ninyongera kubakurunga kuko tinaho nk'empunu emwere yina ekyana. Empunu egyezaire ekazara ebyana 8 baitu ebyana ebi tukabigara mu bamemba baitu, nahabweki tukusaba tuyambibwe okufuna ekijo. Abamemba abo nabo tukenda buli omwe agendege nafuna omu buceke obutwina afune kumanya ngu empunu ekurolererwe nayo eri emuhantahya, kandi obu tugenda gurupu obwerazara kikuba nikyetagisa buli memba afunemu ekyana nawe agende afune obukugu. Omurozi wa Kitara TV hanyuma y'ebyo bituboine n'ebituhuliire, omwebembezi w'ebyoburambuzi omunyamusozi yakagadi ow'ekitinisa Robert Banura akubigamba hati. Ebintu biriyo bingi ng'ekusinga ng'ebiboine tukerire nyenkyakara twizire na Miss Tourism wa Kagadi tweja na tiimu kuruga mu Kitara TV n'abasiiro boona tuli nabo tukerire nyenkyakara twahemu twakinga ebiteera twabirora mu mugisa murungi. However, wembeera y'obwire n'ebintu bindi bari nibagamba ebyokusanga mbu ebibira babisiisire emiti bagitemere ngeri mu biboine nibyo bikyasingira kutalibaniza abantu n'ebiteera bino nibyo kuba bitakyakora bitakyasooka. Baitu nkaitu aba district kubanga abakozi ba gavumenti erikurutinga tourism office kuyambaho abantu bano, kubaha amagezi, kubasomesa, kubeegesa buli kimu ngeri kiine kuba nikikora niko kurora bubakwija tukabasomesa n'abantu tukahinduka activities nizeyongera kukora kugenda mu maiso. Ekintu kyetusinga kusomesa abantu okulinda obuhangwa, kuligonza ebisoro by'omu bisaka, kandi twongera tubasomesa n'ebirungi byona mu tourism. Habwokuba tourism erimu ebirungi bingi. Abaana ekikorwa kikuba nikibominga mu tourism, abaana nibafuna emirimo nibakora nga abatour guides ngeri mugenda nibarora n'abamu abakudrivinga abamotoka abakuvuga motoka nibadrivinga abayumba. N'abamu abakora mu mahoteri, byona ebintu tuba tukozere kandi kiba nikikora ki? Tourism ekwongera nereeta enkurakurana, enguudo nizombekebwa, amasomero nigombekebwa. Nga tugambire haro isomero ryayombekere hanu, abajungu abakozere baizire kurambura. So tourism nungi, ekuleeta enkurakurana y'amaani mu kicweka. Era nyowe nkusuubira mu myaka etali ya hara abantu bajja kuba nibatandika kukora kifunamu, nibakwata ha dollars, nibakwata Ugandan shillings. So tourism nungi. So ebigambo babalize bingi, bakusaba obusagiki. Organization zoona eziri okwo ezikusobora kubayamba zijye zikwatanirize hamu kuyamba abantu banu. Bakyayenda itaka likooto nambere ebiteera bisobola kuba nibiikara. Bakyayenda na gadgets. Abandi bagambire tubaine cameras, tubaine field equipments ezikusobola kubayambaho. Yes, gavumenti nayo nekora ekikusoboka, baitu enkurakurana eba ya buli omu. Tukwetaaga bapartners abakwahukana bajye basagike abantu banu tukore ekitanda ky'oburambuzi mukagati. Kwongereza hali ebigambo bya Robert Banura, nyarurungi w'ebiburambuzi omunyamasizi ya Kagadi, omukyara Brenda Nasanga, ekikaro kinu nawe akigamba hati. Tibaine ndagiriro entuufu mboba like posts, baine kufuna obupande obwo kuruga ha main mbati baine kateka ha muhanda nka mu town hall, niboolekya oba obupande bwineho arrows, niboolekya mbu hati oine kusalira hanu okakyama oti, okakyama oti. Tibaine oba obunanka posters obukwolekya mbu kino ekibira kya Katyobona oba hanu ona. Baine kuteekaho obupande ngu hanu ebiteera bikurosingaho nibigenda oku, baine kuvuga mpora nikuba tutumira bino ebitebe ebindi. Hati nka nyarungi w'ebyoburambuzi Mbunyoro, okuhura ota oizireho akikaro nka kinu wakiramu? Akura kurungi, akura kurungi. Katyobona hariyo emiti mingi, hariyo emiti mirungi. Ebiteera tubiboine, ebiteera tibine buzibu, ebiteera tikiine buzibu kasita obu kikaizire okakirora. Twine kyekanga, twine kyolekya mbu otiinire. Kasita obu okukyolekya ngu otiine, kyokusobola kukukyaho obuzibu, baitu obu okyolekya ngu toine buzibu nakyo, kikusobola kwija kikakuhikaho aho kyolekye ngu tokitiinire. Bukwenda ki wakubaire nooha hali namuno abaikazi b'ekyaro kinu na Kagadi yona kutwaliza hamu ha bintu ebyoburambuzi Mbunyoro? So kubagamba ngu ebyo ebiteera bimanyire kurugayo kuli bikajja mu bantu, tubaine tubasaba batabihikyaho bujune bwona, like oba kubiteera oba kubihambya, babireke habwokuba tibiine kizibu kyona. Obikuba bizire iroho ngu challenge eyabaliranwa ey'eroho, baine obuzibu bumu mbu ebiteera bijja birya fene zaabo, birya amapeera gaabo, baitu batabitabaniriza kasita fruits era still zikungani. Abarozi ba Kitara TV, habwaki tutarambura Bunyoro? Habwaki tutatumbura ebintu byaitu bino ebyoburambuzi? Obu tuba tutabirambwire, boha barabirambura? Amabara Julius Kyomuhendo, kandi nkwenda kusiima habwokwikaraga n'otuhondera ha Kitara TV hoona nambere okali. Mwebale muno obukwenda tubufuna, abakwikara mu nsi za heeru n'abali hano mu Uganda n'ohondera Kitara TV. Webale muno, webale muno, iwe niwe atufuire ekyo kye tuli. Katwitiraitane sabiti ekwija, obo ninkuleetera ekyoburambuzi ekindi ekinyakuli omu Bunyoro. Akazina kanu kazinire Friends of Chimpanzee, akagamba nti tulinde ebyobuhangwa, leka kakunyumire. Bye. Tulinde ebyobuhangwa tutabisisa. Tulinde ebyobuhangwa tutabisisa. Okulinda ebyobuhangwa. Tulinde ebyobuhangwa tutabisisa. Okulinda ebyobuhangwa. Tulinde ebyobuhangwa tutabisisa. Muno muno ebiteera. Tulinde ebyobuhangwa tutabisisa. Oteire entobalisi. Tulinde ebyobuhangwa tutabisisa. Ito banywani b'ebiteera. Tulinde ebyobuhangwa tutabisisa. Tuteerera abantu. Tulinde ebyobuhangwa tutabisisa. Oteire ebibira. Tulinde ebyobuhangwa tutabisisa. Oteeke ebisolo. Tulinde ebyobuhangwa tutabisisa. Enjoki enungi. Tulinde ebyobuhangwa tutabisisa. Ebibira otatema. Tulinde ebyobuhangwa tutabisisa. Ito banywani b'ebiteera. Tulinde ebyobuhangwa tutabisisa. Tuteerera abantu. Tulinde ebyobuhangwa tutabisisa. Batasisa ebyobuhangwa. Tulinde ebyobuhangwa tutabisisa. Nimanyisa ebibira. Tulinde ebyobuhangwa. tabisisa. N'ebintu ebindi byona. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. Ebyoto ebyobuhangwa. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. Emiti murukurora. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. N'otuyo rwoya twija. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. Obwituuro burungi. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. Emiti murukutema. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. Niyesagika enjura. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. N'ebyokulya turukulima. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. Kandi bisagikwa enjura. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. Abanyafrika nimbagamba. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. Lero. Tulinde ebyobuhangwa tabisisa. Lero. Tulinde ebyobuhangwa tabisisa. Abanyafrika nimbagamba. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. Obuhangwa ky'omuhendo. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. Ninterera inywena. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. Mugambire abandi. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. Friends of Chimpanzee nimbasiima kulinda ebyobuhangwa butabisisa. Mugambire abandi. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. Environmental governance tubasiima kusagika ebyobuhangwa butabisisa. Okwimuka ebyalo mwebale muno kulinda ebyobuhangwa butabisisa. Oluganda kankoma mwebale muno mulinde ebyobuhangwa butabisisa. Bene baitu tulinde ebyobuhangwa tabisisa. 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 Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.